пал интыськыны, шуом-а, мукет калыкъёслэсь, а юрттӥськыны кулэ, потому что всё-таки Инмар сётӥз та музъемез, Удмуртиез асьмелы, удмуртъёслы бере, асьмеос кузёос бере да ведь. Ваньзэс принять карыны дась мед луомы. Принять карыны. А если ми тоже асьмеос куноос кадь, соку, конечно, принимать ум каре. Асьмеос статусмы сыӵе, кузёос ук ми та Удмуртиен, да ведь? Удмуртъёс. Или тӥ озьы уд валаське, уд малпаське? Или тӥ малпаськоды, кузё соиз, кудӥз кивалтэ гинэ? Ӧвӧл. Кивалтэ ваньмыныз Инмар. Инмар кивалтэ. И со радъя ваньзэ. Вот со кивалтэ. Но раз Инмар шуиз, удмурт музъем та. Да, удмуртъёслэн, Удмуртия кылиз ук. Именно возьматэмын, удмуртъёс татын кузё. Тӥляд улон интыды, сое эн ыштэ. Эн малпалэ, что раз удмуртъёс татын ӧжытгес, соослы маке уг сёто или ещё кыӵе ке но, со сюлэмдэс медаз вӧсь кары. Инмар озьы кариз. Инмар. Куддыръя тани малпаськиськод, кивалтӥсь луэме потэ дыр, но куке пуктӥзы ке отчы, малы ке но сюлэм сразу дырыкъян кулэ, кутске. Кызьы мон кивалто, быгато уго. Да ведь? Соломон но бӧрдӥз, да ведь, шуиз. Мае пе кур мынэсьтым, мон сёто со узырлыкез но, можно, визь пе мыным сёт, кызьы пе мон сыӵе трос калыкен кивалтыны быгато. Да ведь? Раз Инмар озьы ӟучъёсыз пуктӥз бере, солэн эрикез со. Асьмелы пумитъяськыны уг яра, кулэ ӧвӧл. Но кузё луыны кулэ, а кузё со принимать каре. Кабыл басьтэ. Со утялтэ, кин со доры куноез лыктӥз, татчы пуксьы, шуэ, тазьы табань си или мар си. Со кузё озьы каре. Асьмеос но сыӵе ик мед дась луомы служить карыны мукет калыкъёслы но. Мон малпасько, Инмарлэн эрикез со. Со озьы асьмемыз возимы ке да ведь, юрттӥмы ке бигеръёслы, может, башкиръёслы или кинъёс кулэ луоз со юрттэм, сётӥмы ке, люкытэк соосыз, одно ик соос ик шуозы, та удмуртъёс кузё татын. А не соос кудъёсыз палэнто или кивалтыны кутско. Ну, мынам озьы адӟонэ али луиз. Али гинэ малпан со лыктӥз, мон сое ӧй дася. Шӧдӥськоды ук со, наверно, Дух Святой озьы али верамез потӥз. Мон мукет сярысь вераме турттӥсько вал, но вот озьы малы ке но кошкиз, шуод-а, мар-а, Инмарлэн эрикез. Тани Ленамы вань, асьмелэн Рябина Лена, да? Солэсь мон юай, мон шуисько, а малы тыныд институтэз, отын там кивалтӥсь уд луиськы? Со шуиз, если мон отчы кивалтӥсь луи ке, мон аслэсьтым ужме уг ни быдэсты, уг ни быгаты лэсьтыны. И мон отын пе умой кивалтӥсь уг луы, туж пе тодыны кулэ мукетсэ, связи пе кулэ отын, а мынам ведь сомында ӧвӧл. Вот, и мон озьы малпасько, Инмар ваньзэ тодэ. И котькуд калык аслаз интыяз пуктэмын солэн. Котькудӥз. Асьмелы одӥгзэ гинэ малпаськыса улыны кулэ, кызьы инмысь эксэйлыке сюрыны. И кызьы мукетъёс, кудъёсыз уг на тодо сое, да ведь, тоже мед тодозы но мед пырозы шуыса. Вот мар сярысь асьмелы Инмар косӥз сюлмаськыны. Мынэ но вералэ. Вот соиз самой интыез. А кинъёс ми? Ӟучъёс, бигеръёс, удмуртъёс, со уже кыкетӥ интыын, но соос сярысь тоже вунэтыны уг яра. Отын асьсэос кылиды статус, призвание или Инмарен пуктэм инты, шуод-а, мар-а. Нокин но анай-атайзэ ӧз быръы, кызьы Инмар сётӥз кыӵе анай-атай. Со ик асьмелэн яратоно анай-атайёсмы. Воштыны ум быгатӥське. Нокин но уз шуы, малы мон та дыре вордӥськи, мыным кулэ вал кыӵе ке но азьлогес вордӥськыны, кытын ковид ӧй вал улыны. А яке наоборот, куке ортчиз ке та ковид, соку вордӥськыны кулэ вал. И раз, давай озьы каром обратно, раз. Ум быгатӥське, Инмар сётӥз та дырез асьмелы. Та асьмелэн дырмы. Кудзэ Инмар асьмелы сётӥз. Вот со сярысь малпаське. И ещё шуэмын тани Инмарлэн кылаз: кин ассэ ачиз пе аслэсьтыз уз куштӥськы, уз куштӥськы, со мыным, мынам дышетскисе луыны уз быгаты. Кто не отречётся себя, тот не может быть моим учеником, шуэмын. Кызьы сое валало? Не отречётся от себя. Так вот, со мон шуон сярысь верамын. Куке асме мон вылэгес ӝутыны кутскисько, одно ик вӧзам сылӥсез матысе кудӥз мынам вӧзам ултӥяны кутско. Шедьтэк шорысь, мон даже уг но вала. Но мон вылынгес потэ ке луэме, мон шуонме, значит, сое ултӥяны кутско. Но ведь Инмарлэн кылаз но верамын: кин пичиезлы, кин пичиезлы мар ке но умойзэ лэсьтӥз, со мыным лэсьтӥз. Табере мон асме сярысь верасько, мон туж тодосчи, умой там, ещё мар ке но быгатонлыке, Инмар монэ сыӵе ӝутӥз, сыӵе дары мыным сётӥз, да ведь со верасько ке. Мон ведь матысьме ултӥяны кутскисько. Со даръёсыз аслым карисько. Мон вылынгес шуыса. Но ведь со Инмарлэн сётэм даръёсыз. И со сётэмын солэсь царствозэ вераны адямиослы. Со сярысь ивортыны. Со дар. И матысенлы но юрттӥськыны. Кин коркаез вань ке, медам ушъяськы, мынам, о, туж чебер бадӟым корка. А мукетызлэн, может быть, сыӵе ӧвӧл. Оло нош улон интыез но ӧвӧл, да ведь. Солы вӧсь луоз соку. Но кинлэн ӧвӧл, со, пе, эн вера, что мынам ӧвӧл, эн бӧрды. Ул озьы, как будто тынад вань. Кто имеет, будь как не имеющий, а не имеющий, будь как имеющий, шуэмын. Та дуннелэн ваньмыз, маиз вань, со ведь огдырлы гинэ асьмелы сётэмын. Огдырлы гинэ. Чеберез быроз, узырлыкез быроз. Кинлэн вань, солэн уз луы, кинлэн ӧвӧл, солы дасямын инмысь, эксэйлык, узырлык отын дасямын. Но кин узырен ушъяське ке, да ведь, со ыштоз, оло нош отчы пырыны уз ни быгаты. Шуэмын, узыр адямилы, пе, туж секыт инмысь эксэйлыке пырыны. Туж секыт. Уго со узырлыкез борды кырмиськемын, сюлмыз отын понэмын. Быдэс улонзэ тырше кыӵе ке но котыраз ӟеч, умой улон лэсьтыса улэ весь. Уй но нунал со сярысь малпаське, кӧня кредитъёс басьто. Умой корка улэме потэ, шуо. А дыр ортче, пинал дыр кошке, сэре пересьмон вуэ. А весь, весь коркамес утялтыны тыршиськомы. И малпаськисько соку мон ачим, асме мон верасько. Неужели мон татын ещё 100 ар уло на? Малы мыным сомында ещё кулэ на сое утялтыны? Тани таиз уз тырмы одӥг комната, да ведь, куке мынам куинь комната отын, одӥгез гинэ тырме, по идее. Мон малпай вал, пиналъёсмы улозы милемын шуыса, но соослэн ӧз поты. Вот. И табере ведь сомында дыр быдтэмын, уксё быдтэмын, и уж. А Инмарлэн ужез сылэ. Оло нош мукетсэ лэсьтыны кулэ вал. Но мон уг вераськы, что сое куштоно, тае куштоно. Мон просто шуисько малпаськыны, радъяны улонэз. Кытын асьмелы умой инты, кытын зэм ик Инмарлэн ужез, а кытын, может быть, со забота о плоти шуомы, да, дугдытэ со ужез. Вот, визь мед сётоз Инмар асьмелы. Радъяны сое. Тани та висён мыным паймымон дыр, вообще, ваньзы шуозы паймымон, но мыным маин со паймымон. Али тани именно со висён возьматэ черкез. Мон оскисьтэмъёс шоры али уг вера, уг учкы, шуод-а, мар-а. Соос валамон, кышкан гинэ соослэн, да ведь. Надежда туж ӧжыт. Ну, на прививку ещё есть надежда кинлэн ке но. А кин солэсь но кышка. Но черкын улӥсьёс, черкын улӥсьёс, вот али люкисько, зэм ик тӥни. Кин кышка, а кин шуэ: мон Инмарлэн. И вот мынам сыӵе потэ, ну, мон озьы адӟисько, как будто бы Инмар сузя аслэсьтыз черксэ, что ли, шуом. Чылкытгес каре. Осконэз эскере. Кинлэн юн осконэз, кинлэн ляб осконэз. Кин кышкась, кин шумпотӥсь. Кин адӟе та дырез Инмарлэн законэз лыктӥз, судэз лыктӥз шуыса. И со тодмет Христос вуоз ини. Асьмеос вӧсяськиськомы: о, Инмаре, тонэ адӟеме потэ, ӵалякгес лыкты, ми дась, ми возьмаськомы тынад черкед. Вера: гряди, гряди. И куке озьы вӧсяськисько, шумпотон адӟиське. Но куке тодметъёсыз вуизы, со вераз ук: куке мон лыктон азьын луоз висёнъёс. Шуиз, да ведь? Висёнъёс. Болезни, и глады, и войны. Но со, пе, бырон ӧвӧл ай, не конец. Но со тодметъёс. Дась луэ соку. Матэ ини мон. Ӧс сьӧрын ини мон. Туж матын. Но асьмелы, оскисьёслы, шумпотоно ведь со понна. Шумпотоно. Со матэ вуэ ни. Куке лыктӥськод, вераськод: Инмар быронтэм улон сётӥз. Уг оско, серекъяло, тон шузи, и сектант, мар гинэ уг верало, тӥ ваньды сое тодӥды, да ведь? А табере ведь кышкан соос доры лыктӥз бере. Асьмеос но тазьы кышкаса ке соос доры лыктӥмы, неужели соос уз шуэ: а мар тон-то кышкаськод, Инмарлы уд оскиськы ни, мар-а? Озьы ведь? Тон шуиськод быронтэм улон, а малы кулонлэсь-то кышкад, та висёнлэсь кышкад? Кытын тынад Инмаред? Уз шу меда озьы? Но куке лыктӥд шумпотонэн, бакель кариськод, Инмар лыктэ ни, та тодметъёсыз, шумпотэ шуид ке, уз кышкалэ меда? Кышкалозы, Инмарлэсь соку кышкалозы. Тани оскись адями шумпотэ. Со уг кышка кулонлэсь. А мон Инмарез уг тодӥськы, соин кышкан. Уз юалэ меда: вера мыным, мар тынад сыӵе Инмаред, кудӥз та висёнлэсь но кышкан, это, юнматэ оскондэ и кышканэз улля. Та висёнлэсь. Мон малпасько, соку сектантъёс уз ни шуэ. Соку уже мукет синъёсын учкозы. Асьмелы возьматыны кулэ Инмарлэсь юн осконзэ. Юн. А кызьы со осконэз юнматыны? Кызьы малпаськоды тӥ? Вот Инмарлэн кылаз шуэмын: мон шоры учкись адями, мынэсьтым кыл вылам сылӥсь адями, со мынам нылпие но, анае но, да, Иисус Христослэсь юазы вал. Та, это, куке со ӟоскыт интыын, комнатаын вераз вал проповедь, и пырыны но уг лу вал отын, туж трос калык люкаськиз. И шуизы: анаед но атаед, пе, отын, ой, анаед но и братъёсыд отын сыло, ӧс сьӧрын, тонэ, пе, басьтыны лыктӥзы вал соос. Малпазы дыр, что мар ке йырыныз луиз-а, мар-а, уг валаськы мон со интыез. Кин ке вала ке, вералоды берло. Но со мар шуиз, учкиз пукисьёс шоры но шуиз: «Кто матерь моя и братья мои?» Юан сётӥз, и ачиз ик ответ сётӥз: «Суть, слушающие слово моё и исполняющие слово моё, вот матерь моя и братья мои». Вот мар сярысь со вераз. Суть, вот отын ик вань со оскон. Оскон, куке ми Иисус Христос шоры учкиськомы, солэсь улонзэ чакласькомы, солэн кыл вылаз сылӥськомы. Слово. Кулэ ӧвӧл утчаны, татын но юн мынам осконэ луоз, или ку мынам осконэ юн луоз, и кыӵе со осконэз утчаны кулэ ӧвӧл. Утчано Христосэз. Иисус Христосэз утчано. Со шоры учконо. Соку оскон ачиз будоз. Ас понназ будоз. Потому что Инмар сётэ сое осконэз. И не только тани оскон шуомы, быдэс мукет интыын но тани, в других сферах шуод-а, мар-а, да ведь, мукет интыосын, улон интыосын, сферах. Уксё бордын но, уж бордын но, висён но, озьы ик солэн системаез шуод-а, мар-а. Сыӵе ик системаез, куке ми тазалыкен улэммы потэ, Иисус Христос шоры учкыса утчаськомы, кызьы со бурмытъяз адямиосыз. Со интыосыз утчаса лыдӟоно, дышетоно, малпаськоно. Куке асьмелэн визьмы Иисус Христосэн кадь луэ ке, висён но палэнтӥське. Организм, шуомы, мугор бурмыны кутске уго, дух соку ворме, лулэз, душа становится подчинённа духу. Озьы ик уксёен но, кинлэн ке уг тырмы, со интыосыз утчалэ Библиысь, кытын уксё сярысь верамын, узырлык сярысь верамын, кытын кызьы кулэ луыны асьмелы уксёен вырыны. Вань ведь интыос, кытын шуэмын, туж трос, пе, мынам тани таре, ваньбуре, шуод-а, мар-а. Много у меня. Мар, пе, каром таре, урожаез вал, да, это узыр адямилэн. Вот, пе, мар каром. Вужзэ, пе, сэртто, вильзэ пукто. И поно отчы ваньмыз, мар мынам вань, и шуо: радуйся, душа, да ведь, веселись и живи. А сое малы ке но Инмарлэн духез шуиз: шузи тон, адями, туннэ лыктозы, басьтозы лулдэ. Кинлы таиз ваньмыз кылёз? Узырлык сярысь озьы верамын. Ещё туннэ веразы интыез тани. Эн малпаське, мар сиыны, мар юыны, мар дӥсяськыны, Инмар, пе, тӥледлы сётоз. Вот со секыт валаны куке дышемын адями ужаса уксё басьтыны, если солэн планъёсыз бадӟым ке. Таизэ лэсьтоно, соизэ лэсьтоно, сомында уже со бухгалтер кадь лыдӟиз, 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 сомында уксё кулэ мыным, чтобы тае лэсьтыны, вуттыны. И со уже уй но нунал со сярысь малпаське, и кык-куинь уже пыре, уже план лэсьтэ. Инмар сярысь отын малпаськыны но уже дыр ӧвӧл ни адямилы. Куинь уже ветлӥсь адямилы. Солэн одӥг гинэ малпанэз: уксёез поттон понна, уксё басьтон понна. И со уксёен ваньбурзэ, котырзэ лэсьтыны. И сыӵе ассэ, шуомы, жадьтӥсь адями уз висьы меда? Мугорыз-то ведь тоже шуоз: кӧня кулэ мыным тон понна ужаны уй но нунал. Мынам но ял кареме потэ, висьыны кутскоз. Висьы. Висёз. А куке Инмарлэсь кылзэ ке лыдӟиськод, со шуэ: кредит басьтыны кулэ ӧвӧл, не будьте должны никому ничем, кроме взаимной любви. Со уже валалоз: басьтыны кредит уг яра мыным, шуоз. Но если басьтӥ ке, допустим, да ведь, вакчи дырлы гинэ, кӧня Инмар сётоз басьтыны, визь сётэ Инмар, кивалтыны уксёен но. Куке ми Библиез лыдӟиськом, куке асьмелэн улонамы Инмарлэн кылыз нырысетӥ интыын сылэ. И вот не только в вере, во всех отношениях, можно шуыны, Инмарлэн кылыз асьмемыз утёз. Умойтэм ужъёслэсь утёз. Неправильное мышление уз луы. Кышкан уз луы та дыръя ковидлэсь. Но шумпотон со интые лыктоз. Малы ке но верасько, а тӥ, это, ымныръёсты уг воштӥсько кадь потэ. Буйгатэме потэ тӥледыз, а тӥ озьы ик, сыӵе ик, аха, мур-мур малпаськиськоды, сыӵе, шӧдӥсько, будто тӥ ноку но Библиез лыдӟемды ӧвӧл, нырысетӥ адӟиськоды, кылӥськоды таосыз, ӧвӧл ук со озьы. Слава Богу, тани этот, толон ми Валя доры ветлӥмы на, этот, апаез доры, слава Богу, отын но вераськон луиз Инмарез, кӧня ке верамы, Мишаез, солэн это, со братэд тынад, кылзӥськиз, а интересно со так-то. Михаил. Валаз-а, ӧз-а, со уже Инмарлэн духез сётоз. Но всё-таки мон тӥледлы али вераме потэ. Юнматске. Оскисьтэмъёс азьын нырдэс ошыса, та ковидлэсь кышкатондэс возьматыны уг яра. Кинлэн всё-таки ещё осконэз уг тырмы, шуом, всё равно кышка, но соос азьын хотя бы буйгатске, шуод-а, мар-а. Тӥ Инмарлэн нылпиосыз по сравнению с ними. Тӥляд уже вормонды вань, вань, осконо вань. Быронтэм улон. Быронтэм улон. Мынам весь тани этот, азьло ик юан вал, вот кулон сярысь, оскон сярысь. Мыным веразы вал уж дорын но, вот тон, пе, оскиськод, жугиськыны тыныд уг яра. А мон охранник, да? Вӧсь карыны адямиез уг яра. Вот тынад семьяяд лыктоз кин ке но, да ведь, со пыӵалэн, шуом, да. Ну, бандит. И шуоз, вот сейчас ыбо мон нылпидэ, допустим, или семьястэ ыбылыны лыктоз. И тон мар, озьы ик сылод-а, мар? И мынам йырам кино лыктӥз сыӵе, поп, сыӵе адӟемды вань-а кино, поп, поп шуоно. Или мукет со вал, ну, в общем, сыӵе. Озьы ик ситуация КГБ, КГБ сое басьтӥз ас дораз, ну, тодӥськоды, да, со гонение вал. Сое оскисьёсыз, батюшкаосыз НКВД басьтэ вал дораз и пытали, да. И вот со второй священник кадь, со помощник, шуом, диакон, мар, вайизы но, шуо, гожты пе донос со батюшка вылэ. Что, шуо, озьы, ну, диктует уже. Озьы, озьы, озьы каре, лушкаське да мар да там. Со шуэ, мон уг лэсьты озьы сое, со уже. Со ӟеч, умой адями, со Инмарлэн, Инмарлы служитель, со озьы уг кары, со шонер улэ ассэ, праведник со, шуэ со. Тон мар пе, уд кышкаськы мар? Шуэ, мар пе, мон уг кышкаськы. Ну, тодӥсько пе, кулонлэсь уд кышкаськы. А нылпиостэ мар? Ми ведь тани пе сое. Нылпиостэ люкаломы татчы и расстреляем, шуэ. Уд кышкаськы мар? Со учкиз со шоры но шуэ: уг. Мынам нылпиосы пичи дырысен Инмарен будо. Даже если тӥ вииды ке соосыз, соос Инмарлэн эксэйлыказ пырозы. Мынам туж кышкыт луэ тон понна. Кулӥд ке, тон кытчы мынод? Ведь со дыр лыктэ ини. Солэн вурам синъёсыз тазьы кышкыт луэ, кош татысь шуыса улляса. Вот оскон. То есть со ӧз нюръяськы и пумит но, и кыӵе ке но сомнениез но ӧй вал. Но вииды ке, виоды Инмарлэн со нылпиосыз, соос Инмарен уло. Та висён но сыӵе ик ук, да ведь. Если оскиськомы Инмар кужмогес, и висён но лыктӥз татчы, Инмар допустить кариз. Оскон сыӵе ке, не сьӧд пери сое татчы вайиз, кызьы мукетъёсыз малпало будто бы. Если озьы ке луиз, сьӧд пери татын адямиосыз быдтэ, а Инмар номыр каремез уг лу, соку Иисус Христослэн кылъёсыз шонер ӧвӧл-а, мар-а, со шуиз: мон ворми ни та дуннеез. И со ведь лыктӥз именно сьӧд перилэсь кужымзэ басьтыны. Так ведь? Расстроить планы дьявола. Лыктӥз со татчы. Оскиськомы ке, значит, та висён Инмар допустить кариз не просто так. Именно эскерыны черкез. Тау Инмарлы, тау Инмарлы, тани та сярысь гинэ вераме потэ вал мынам, мон верай. Слава Богу. Азьланяз ик табере малпаськомы, ойдолэ али вӧсяськомы, та мед валаломы умой, шонер шуыса, нокыӵе но сомнениос медаз луэ, мед юнматоз осконмес но азьланяз юн сылонмес мед бакель кароз Инмар. Инмаре, данъяськомы тонэ. Данъяськомы, тау шуисько та нунал понна, Инмаре, та кылэд понна, кудзэ Тон сётӥд туннэ, Инмаре, Дух Святой. Мон оскисько, арня со Тон ачид аслад черкедлы, Инмаре, служить кариськод. Проповедникъёс пыр, вӧсяськонъёс пыр, Инмаре, адями ог-огзэ адӟыса, шумпотыса мар ке вераз ке, со Тон отын, соос пӧлын, и Тон назидать кариськод али, дышетӥськод милемыз, Инмаре. Юнматы лябӟем оскисьёсыз, Инмаре, нылпиостэ. Висисьёсыз, Инмаре, бурмыты, юнматы соослэсь но осконзэс, нокин но медаз палэнтӥськы, Инмаре, кышкан медаз луы сюлэмазы. Кин висе, Инмаре, одно ик соосыз курисько, уть, уть, Инмаре, мед свидетельство луоз, кызьы Тон паймымон ужъёстэ возьматӥд, Тон отын, кытын туж зол кышкан вал, аслэсьтыд нылпиостэ юнматӥд но, соос шумпотыса отын улӥзы, Инмаре. Тонэ данъяса, Тыныд тау шуыса, кырӟаса Тыныд, псаломъёс но, Инмаре, лыдӟыса, мукетъёсыз мед буйгатса улозы отын, Инмаре, со интыын, кытын кышкан мукет адямиослэн. Озьы висъя аслэсьтыд черктэ, висъя, Инмаре. Шонерты, кин лябӟиз, юнматы, нокин но медаз быры, медаз кошкы, но ваньмы мед возьмаломы Тынэсьтыд лыктондэ. Сак луыса, Инмаре, юн луыса. Данъяськомы Тонэ, Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь.